Ode. Théophile Gautier, poète, au regard limpide et vermeil, dont l'œuvre fut un hymne en fête à la vie ivre de soleil, à l'heure où la mort en délire, avec un regret insensé, admire encore ton fier sourire qu'elle éteint de son doigt glacé. Pardonne-moi, maître des charmes, dont l'esprit s'enfuit vers le ciel, si tu vois mes yeux pleins d'alarmes devant toi, songeur immortel. Pardonne-moi si je te pleure, car, ô maître, c'est l'humble ami qui prie et sanglote à cette heure, auprès du lutteur endormi. Mais ma propre fierté s'irrite de s'attrister en ses douleurs. Je sais qu'un tel deuil mérite bien autre chose que des pleurs. Car, ô pur génie, âme immense, qu'emplissait la sainte beauté, à cet instant pour toi commence une double immortalité. Et tandis que de ta poitrine, déployant son aile de feu, ce qui fut la flamme divine s'envole et retourne vers Dieu. Fier meurtrier de la nuit noire, vainqueur du silence étouffant, ton génie entre dans la gloire, libre, superbe et triomphant. Cependant que tes filles pleurent et que tes fils sont pleins d'effroi, tristes comme ceux qui demeurent après des hommes tels que toi. Cependant que l'ombre les gagne, pleine de vivant désespoir, et cependant que ta compagne pleure sous ses longs voiles noirs. Artiste, créateur sans tache, sage et patient ouvrier, souriante la muse attache sur ton front le divin laurier. Sereine et fixant sur ton livre, son regard clair comme un flambeau, à jamais elle te délivre de l'épouvante du tombeau. Et l'envie aux dents de couleuvre a beau se plaindre et crier, non, elle fait briller sur ton œuvre, luxuriante, et sur ton nom, l'éclat lumineux et féerique, le flamboiement mélodieux qui sied au poète lyrique dans son triomphe radieux. Et s'éveillant sous son doigt rose, chanteur illustre et vénéré, les clartés de l'apothéose ruissellent sur ton front sacré. Déjà la France, à qui nous sommes, douce mère frappée au flanc, dans le troupeau de ces grands hommes, choisis ta place au premier rang. Et, te célébrant dans ses veilles, elle te bénit, fils pieux, d'avoir égalé les merveilles qu'enfantèrent nos grands aïeux. Ô fils d'Orphée et de Pindare, instruit par eux dans l'art des vers, qu'elle est belle, en ce siècle avare, ton œuvre sans aspect divers. Ta jeune maîtresse la rime, qui fait toujours ce que tu veux, te donne, prodigue sublime, les diamants de ses cheveux. Elle t'offre ses pierreries, qui semblent transir et brûler, et elle envoie leurs flammes fleuries dans ton poème étincelé. Statuaire que le vil piège de la chair appelait en vain, tu sais du marbre au flanc de neige faire jaillir un corps divin et ravir à la nuit fatale son frisonnement enchanté et le vêtir, forme idéale, d'une invincible chasteté. Et la nature, au coloriste, te laisse prendre ses trésors, rubis, hyacinthe, améthyste et les bleus saphirs et les ors. Et par ton génie animé, tu fais, pour enchanter nos yeux, avec ces matières charmées, un mélange mystérieux. Russie, Égypte, Espagne, Grèce, où les grands dieux vivent encore, à ta voix surgit se dresse
tout le prodigieux décor. Verte forêt, plaine morose, mer d'azur aux charmants reflets, pics géants de neige, ciel rose, montagnes aux flancs violets. Et les grandes architectures où tous les arts sont mariés développent leurs lignes pures et leurs détails colorés. Temple à la blanche colonnade, burgue dont l'herbe envahit la cour, cathédrale, palais de jade, alhambra découpant le jour. En ce décor passent et vivent des rois, des guerriers, des amants, les justes et ceux que poursuivent les ailes des noirs châtiments. Toute la folle engeance humaine dont le destin fait son jouet, tous les mortels tremblants que mène amour avec son cruel fouet. Et surtout 1000 femmes montrant sur leur mate pâleur, celle-ci des joyaux de flammes, celle-là des colliers de fleurs, vierges priant dans leur alcôve et folles au regard surpris, dénouant leur crinière fauve sur les rouges d'amas fleuris. Les unes pleurant comme un cygne, d'autres avec l'air irrité, mais toutes laissant voir le signe de l'irrésistible beauté. La beauté, c'est le seul poème que tu chantais sous le ciel bleu, grand porteur de lyre, et toi-même, tu fus sage et beau comme un dieu. Sans que rien jamais à la courrouce, un regard calme et contenteur brillait dans ta prunelle douce, on eût dit qu'un divin sculpteur. Dans son jardin planté de vignes, il prit du beau comme du bien, avait pétri les nobles lignes de ton visage olympien. Ta barbe légère et farouche tombait, soyeuse, en s'y filant, pour encadrer ta belle bouche, aussi rouge qu'un fruit sanglant. Et comme oseuse de l'ode ancienne qui songe aux éternels devoirs, ta chevelure ambroisienne ruisselait en brillants flots noirs. Sur ton large visage austère, quelle douceur, mais quel mépris pour tous les hochets de la terre auxquels on attache du prix. Arrêteur aux démarches hautaines, bâtissant un néant profond et se penchant vers les fontaines pour remplir des urnes sans fond. Orateurs dévorés de fièvre dans le carrefour éhonté, baisant de leurs ardentes lèvres l'ignoble popularité. Amants de l'or, pourris de plaies, monnoyant l'angoisse et les pleurs, blêmes et contents des monnaies, dans la nuit comme les voleurs. Ineptes don Juan de romance, sous ces haillons d'or, en plein jour, adorant tous en leur démence le spectre fardé de l'amour. Maîtres des odes éclatantes, se résignant au rire amer, pour des foules plus inconstantes que le flot fuyant de la mer. Ô pasteur des rythmes sans nombre, comme tu regardais si fou, acharné à l'ombre du nombre, avec un air pensif et doux. Toi qui t'asseyais sous un arbre, en plaignant le cerf aux abois, toi, l'amant des nymphes de marbre et de la source dans les bois, qui donnait la richesse vile et tout l'aurore matériel, pour une âpre strophe d'Échille s'envolant terrible en plein ciel. Toi qui, dans ton cœur invincible, n'eus pas d'autre rêve étoilé que de lire la grande Bible et de voir dans le ciel fermé. Toi qui, dans ta candeur sincère, souriais, ignorant du mal, et qui remplissais ton grand verre avec le vin de l'idéal.
reprends-les, ce divin sourire et ce verre aux ta lèvre bu, car voici l'heure de te dire, maître, non, adieu, mais salut. Ouais, sois le bienvenu, poète, parmi ceux que nomment les siens, la muse qui fut leur conquête, car tu ne t'en vas pas, tu viens. Fier de ton renom qui te vante, tu viens vers la postérité, ayant sur ta lèvre vivante l'inéluctable vérité. Et dans ta main mystérieuse, apportant, vainqueur du tombeau, toute une œuvre victorieuse où resplendit l'éclat du beau. Au festin de la poésie, où chacun, levant son bras nu, boit le nectar de l'ambroisie, au chanteur, sois le bienvenu. Toi qui, pareil à Véronèse, parmi les satins et les fleurs, fais resplendir en ta fournaise les femmes aux belles couleurs. Toi qui, dans un temps qui végète, nous fais songer au cœur dansant qui bondissait sur le taillis-guette avec tes vers éblouissants. Toi qui, savant ou hardiesse, peu, comme Miron et Silice, taillais l'image des déesses dans le marbre pareil au lys. Toi qui sus donner à la prose le prisme durable et charmant que traverse un éclair de rose et le poli du diamant. Toi qui répands de ta main pleine toute une riche floraison, dernier fils du chantre d'Hélène, âme, sagesse, esprit, raison. Amant du beau, du vrai, du juste, entre parmi les dieux de l'art et viens prendre ta place auguste entre Rabelais et Ronsard.